Ha ju Akashvani Kohima. Khihni kamrup 22, nimung 24, kam 2023. Kheakü yinchi thuruk kingbah ato 25 tsokhinü lande isa Yimkhiung münchi tankihchoh. Khihni yapsu thiyusheak AM shopode kheah mükheahshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Nagaland Health and Family Welfare kiulongthsüpuh P Paiwang Konyak hode Union Finance kiulongthsübe Nirmala Sitharaman ju shorubah asukachihdo. Medziphema City Centre ching Medziphema Town Council Office ju MLA tüsho Advisor Zhaleo Rio hode khimshuhjihdo. Kam 2022 yo UPSC Civil Service Examination ching Nagaland chingnü arü mihtsürü 4 hode akuk ngüdo. Thiyusheak akhinü shuhthsüde kheah mükheahshihchoh. Khihni North Block Office Delhi ching Nagaland Health and Family Welfare kiulongthsüpuh P Paiwang Konyak hode Union Finance kiulongthsübe Nirmala Sitharaman ju shorude mungdo. State ching shibang dukthsü alala chingnü atsübe yüchoh tüsho alü sühmüh lade jihde rhimode yükhi dünkheak Paiwang hode Union kiulongthsübe ki mükheahshihdo. Moli yambo athukhi tüsho suhdahde mülakhi hode lümthsünü ahihkhüh shorude ngüde lakhi apinü thakhido. National Health Mission chingnü state kilim sho ajimjak installment 4 kinü jihde lakhi ju ajimjak mahne kinü lang jihang de Konyaknü Finance kiulongthsübe ki mushudo. Department ching küpkhuk shorude lakhibo she apinü thahodo. Centre chingnü shihcham kurü grant ngüde lakhi lukhukpü state share ju kim 8 ching jihpü adungto lakhi Nirmala Sitharaman hode thado. Khihni Medziphema City Centre ching Medziphema Town Council Office ju MLA tüsho Urban Development and Municipal Affairs Department yo Advisor Zhaleo Rio hode khimshuhjihdo. Ha office thsükhi hode mihtsürübo alala yihnüpü thsübah de münchi ching Zhaleo Rionü thado. Ha centre chingnü sub division ching lakhi mihtsürübo hode arü yintsüyindo alala tankih-a alubea de ki advisor hode tosukdo. Athunurübo hode rhangdung lakhukpü entrepreneurshipbo tankihpü Chief Minister Microfinance arung tüsho business loansbo lubah tankihpü apinü tosukdo. Ha yam chingnü Medziphema sub division thsungkheak sho arübong kamshang de Zhaleonü thado. Athunurü alalanü trade and commerce ching mulong jihde rhimopü apinü tosukdo. Ha city centre de lakhi ha ju ha state tüsho town council ching akhuhbea de ki apinü thado. Ha city centre Medziphema thsakhamkhi hode Medziphema Town Corporation ching lakhi trük mihtsürübo alala yihnüpü thsübah tüsho ha yam ha alalanü kümkangde azokhi ayannü püpürü kishe amütsan lakhi hobah de api lümkhi thado. Athunurübo lalim tankihshihbe Chief Minister Microfinancing thsungkheak apinü thanaka hudo. Ha Medziphema Town Council Office thsükhi ju Zhaleo Rio lümngü khülang a tüsho Zhaleo Rio khiuk lümlung jihde rhimokhitdo de ADC tüsho Administrator Medziphema Imsong Meren hode münchi ching thayukha hudo. Kam 2022 UPSC Civil Services Examination Union Public Service Commission Nagaland chingnü arü 4 hode akuk ngüdo. Akuk ngürübo ju Yimküm I Ozüküm rank 243, Vevotulu Kezo rank 387, Imkong Nokla Ao rank 732 tüsho W Aotula Ozüküm rank 824 de harü akhiukdo. Ha examination ching Ishika Kishore ju topper a tüsho Karima Lohia ju second rank de alabah. Mahsampü ching Uma Hariti N hode akuk ngüdo. Candidates 933 bande ha examination ching akuk ngürübo rhimo apu apu IAS, IFS, IPS tüsho püpü Civil Services Group A tüsho Group B ching nüshihbah. Results ju khihni akhiukshihdo. Akuk ngürübo ju general category chingnü 385, economically weaker section chingnü 69, other backward classes chingnü 263, scheduled caste chingnü 174 tüsho scheduled tribe chingnü 22 de alabah. Candidates 128 ju a reserve list ching commission hode zola. Binkiu akeangkeang lakhi sorkar hode akhiukshihkhi ju IAS 100rü, IFS 38, IPS 12, Central Services Group A 423 tüsho Group B 131 de lakheah. Centrally sponsored scheme tüsho projectsbo kim akhuhkhi kim chingnü arhimoshihpü implementing departmentsbo ki Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi hode thakihlodo. Schemesbo ju mihtsürübo khiungshang de ki departmentsbo ki MP hode thakihdo. Ha yu ju Saturday nimung Wokha DC Conference Hall ching District Coordination and Monitoring Committee DISHA küdang ching Yepthominü thade mungdo. Ha kamnü rünbah state government hode akhuhde state share shihcham thürü ju ajihbah ju dunglim lang central government hode central share shihcham kurü ju nimung 38 chingnü ajihbah de ki apinü mükheahshihdo. Isa state alü jakihde tüsho müngühshihpü thsüde officials alalanü khiukchimde arhimopü tüsho mihtsürübo rungpü MP hode thayukdo. Departments apuh apuh hode centrally sponsored schemebo rhimode lakhibo huhde mungdo. Akherübo kilim scholarships tsükjide anikhitshihpü thsungkheaknü Directorate of Higher Education hode khide mürangde rhimode lakhi Higher Education and Tourism kiulongthsüpuh Temjen Imna Along hode thado. Akherübo ahihkhühnü Higher Education Scholarships mükheahpü api yimde arükhi Alongnü Twitter chingnü thado. Api yo departments hode akherübo kilim ha thsungkheak mükheahshihpü müdü ching de lang rhimode lakhi apinü thayukdo. Akherübo hode ha tsükjide mükheahpü query hescholarship@gmail.com yungsho hescholarship@gmail.com tüsho jih alakhi number 9863379247 chingnü akhiukhipü kiulongthsüpuhnü mushude thakihdo. Ha Akashvani Kohima chingnü nüsabo kilim thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh. Chief Minister's Microfinance Initiative, CMMFI, state sorkar rhimo alü huhpü thsungkheaknü Investment and Development Authority of Nagaland, IDAN hode dedicated cell ju khimshuhdo. CMMFI cell hode sorkarnü arungpü lakhi alü anikhitshihpü mulongde alarü thulu thsürübo, entrepreneurs, startups, business community tüsho püpürübo alala ki banks rhimobo huhbah. Deputy Commissioners tüsho nodal departments alalanü ha CMMFI rhimopü CMMFI cell IDAN chingnü arung lukhukbah. Applicationsbo CMMFI cell ching arükhibo ju a puh yo bank yungsho nodal agency ching aloshihbah ju dunglim lang hand holding tüsho DPRbo thsakhambah. Alü anikhitde mükheahpü shenü shenüshe office kim ching helpline number 9436030303 ha ching akhiupü kuklah yungsho idan.creditlinkage@gmail.com ching mail thsüpü kuklah. State Innovative Programs bukkhüpnü Youth Resources and Sports, YRS Department hode Youth Recreational and Impact Centres khimshuhpü thsülah. Ha centresbo ju sorkar hode amülükhi ayannü Longleng, Mon, Tuensang tüsho Kiphire ching thsüpü thsülah. Ha projects ju khido kamrüt 22 nimung khipkhitdo. Ha projects mükheahkhi ju a athunurübo küphukde lakhi hode rhimo amütsü ching drugs, yukhu tüsho kim mükhiungide mütsüzahde lakhi tüsho püpü lümkhi lümdu ahihkhüh chingnü akhümkhitpü thsungkheak lümngah de ki thado. Home Department hode kiulong mung müthrikhi yusheak Chümoukedima District ching lakhi Seithekema Village ju Seitheki Basa de alabah. Mung müthrikhi Seitheki Basa ju langjide alapü hüni official bulletin hode thado. Ha mükheahshihkhi ju Ministry of Home Affairs, Government of India hode amülükhi ayannü Home Department hode akhiukshihchoh. Nagaland Board of School Education, NBSE hode HSLC tüsho HSSLC examination kam 2023 yo result ju khihni akhiukshihbah. HSSLC examinations stream mahsam yo alalanü thsürübah 16,605 candidate lado, ju ching aliberü 58,443 tüsho athrürü 21,112 de lado. HSLC examination ching alala thsürübah 24,361 candidates lado, ju ching aliberü 13,000 164 tüsho athrürü 1167 de lado. Püpü ki mükheahshihkhi ayannü results ju print thsükhi internet tüsho Android mobile phone app ching arüshihbah de NBSE hode thado. Provisional results gazette ju board ching registered institution thsübah alala alakhi ching khiungshihbah. Julung mark sheets yungsho pass certificate she akhiungshihbah. Soft copy jushe board website www.nbsenl.edu.in ching sudade angübah. Results ju www.nbsenl.edu.in, www.resultsshiksha, www.indiaresults.com tüsho www.exametc.com harü chingnüshe angübah. Mujukim monsoon season arüchoki adenatobah alapü thsüde Peren District ching arübe khinu mahsam nimung boto müsüh mürakhi lapü Deputy Commissioner Peren Vineet Kumar hode mükheahshihdo. Ha nimung ayung nunu nala müsühkhitbah tüsho mühide lakhi rimbo anyamnyam ripbah dükhi DC hode mükheahshihdo. Administrators, town councils, head of offices, village council chairman, public limberübo hode nihbe lakhi dangpung ching thari achihbah ha rhimo dükde arhimopü thakihbah lah. Thiyusheak athrün thsüdo mutuklode adungto yumükbo khülang mükheahshihchoh. Nagaland Health and Family Welfare kiulongthsüpuh P Paiwang Konyak hode Union Finance kiulongthsübe Nirmala Sitharaman shorubah asukachihdo. Medziphema City Centre ching Medziphema Town Council Office ju MLA tüsho Advisor Zhaleo hode khimshuhjihdo. Kam 2022 yo UPSC Civil Service Examination ching Nagaland chingnü arü mihtsürü 4 hode akuk ngüdo. Khihni yapsu thiyusheak ju lang alabah kheakü pungto yu tüsho api borü kilimnü Thrünpuh mungshi ki khün thsüki sobah.